shera Magara na gishoka Nidemora Demora vina Dagari vya modena Demora Oyo ni muthenya mweru, muthenya munene Gutire mondo wanawona, otiga wenga wiki Nekio ndauneana, makaine makungai Ore witano imagara, ihoya udathimire Gavakera muthenya oyo, Juliane moravime Mihawa yakwa yothe Kiumagara na gishoka Nidemora vime Dagari vya modhenyoyo Doirane mora vime Diwetekera kwiroga Na ciugo cia kanua gakwa Tondorore mbenderore Hinya wa moyo na giku Werathira maundu mega Tugende mora vime Yumagara na gishoka Tugende mora vime Dagara modhenyoyo Tugende mora vime Mihawa yakwa yothe Noere gashira Yumagara na gishoka Nidemora vime Dagari vya modhenyoyo Doirane mora vime Makinyama magoro makwa Odongorie kuria kure Irathimo ciakwa Namo meciria makwa Vava omerekerie Uria kure irathimo ciakwa Nidende morathime Tugane morathime Mihawa yakwa yothe Noere gashira Kiumagara na gishoka Nidemora vime Dagari vya modhenyoyo Doirane mora vime Deravera irathimo Deravera gekeno Ona ria ngecemania nao Dagari vya modhenyoyo Doirane mora vime I love it. Etago gospel reggae. Etago Jogona Wagisheha aka Maninyare. Omuthenyo uyu ni murathime muthikiriria murata wa Kameme kayo kamuige. I love it. Iyo kiero geithi muthikiriria murata wa Kameme kayo kamuige hare hothe ukiriwe county ciothe 47 ukegwine wa diaspora ni urokire gifaru-ini giaku nigetha-ini riu gia chapa kazi hare hothe ukire gunyitio geni tabarira-ini ino ya gucanjamuka ni twarahuka na timarahuka nginyagia cihande wega tha 8 cia muthenya ni ukajeta mzima muthoni wa Wainaina hando-ini ha Baby T wa Kirusho muthe atacukite
atetie makinya mere matatu arathie kuria mwena wa Nyandarua kuhurukia mundu ni ndramenya ni tugukorwo tukimenyithio ni kuku turacakaya hamwe na family iriku ica ikuhi no gukugwa Kameme Kayuka muingi ngikunyita ugeni ngoririkanie ino ni wiki ya wendo kiumia kia wendo it's Valentine's mood tarikini 12 mweri wa muratho wa February ni kuga mweri no mucacana naguo mwaka no urakura thainya riu ikaritie ndagika 30 na sekondi 3 iganania thaa yaku. A very good morning T Master. Good morning mzima anakuingilia jangiri dosi ukipenda zaidi ni MP wewe MP kana wewe MCA anakuingilia jangiri dosi women rep mzima kana incoming MP 2027. Wow, congratulations waroga baku kunde gwanirira yes ni kuga riu no mawatho ma ceceni ni ukoraga riu he hindi gakinya riu ngiro we reke tukurekererio wambe uthie siasa no tondu mutire murandekereria ri ndigio kecabe wira nyitirire squad getha giki ona no uratwira officially kuri urarugama na kuri urathie riu tugaikaraga haria mzima live